Pamiarsa, karya Wraspati Kalpa, padudusan alit ngenteg linggih miwah caru panca kelod ring Pura Griya Kepah Agung ring Nusa Penida wantah sane kapertama, sasampun puputnyane pawangunan palinggih irika. Puncak karya kalaksanayang daweg Buda Cemeng Klau sane kakosakin pamedek saking sajebag Bali, Nusa Penida wiadin Nusa Lembongan. Pawangunan pura sane magenah ring sisi kangin Pura Penataran Dalem Peed puniki sampun kakawitin saking warsa 2004, saha wantah mawit saking urunan krama pangempon pura, wiadin wantuan saking pamedek sane tangkil ring Pura Griya Kepah Agung. Pawangunan pura minakadinipun majeng palinggih Ida Ratu Betari Niang Sakti, Ida Ratu Gede Lingsir, muang sarwa bala wadua kabeh, padmasana, palinggih taman, tembok panyengker saha kuri agung. Panglingsir Pura Gusti Made Kertayasa maosang, puputnyane pawangunan pura raris kalanturang antuk karya Wraspati Kalpa. Dudonan karya kakawitin antuk mapakeling daweg tanggal 19 Juli warsa 2017, nunas tirta panyegjeg karya, maguru bendu piduka, ngingsah ayaban Betara Galih, melasti, mapepada, memasar, mapedanan, saha ring rahina Buda Cemeng Klau, wantah pucak pamargin karya sane karuntutin antuk karya padudusan alit, ngenteg linggih, wiadin caru panca kelod. Upacara padudusan alit nganggen sarana upakara catur rebah miwah resigana. Pamargin pacaruan nganggen sarana panca kelod, pamekas antuk sarana kambing, angsa, bebek bulu sikep, bebek belang kalung, miwah asu bang bungkem. Pamargin upacara kapuput Ida Peranda Gede Putra saking Griya Carik Hyang Batu miwah Ida Pandita Sri Begawan Dwija Yadnya Kerti saking Griya Taman Sari Giri Cemara. Sasampun puputnyane karya puniki, Gusti Made Kertayasa ngapriang mangda pangempon wiadin pamedek sane pedek tangkil, mangda prasida kaicen karahayuan saha kasukertan. Nggih, wantah makadi kita umat Hindu, bangunan fisik sudah selesai, nika belum juga namanya selesai. Selesainya secara upakara. Awinan kamargiang upakara ngenteg linggih, mangda Ida prasida malinggih iriki ring Pura Griya Kepah Agung. Inggih punika tabib kulun Ida Hyang Betari Ratu Niang Sakti, taler Ratu Gede Lingsir. Harapan kami semoga pertama, kami sekeluarga dalam keadaan rahayu rahajeng, bahagia sejahtera, juga umat-umat yang pedek tangkil, Ratu Ida Dane yang rauh tangkil, Ida sueca taler, mapaica kerahajengan, kerahayuan, juga kedamaian di dalam keluarganya sendiri. Ring pamargin karya galahe mangkin, Gusti Made Kertayasa ngaturang galah majeng pamedek ring sajebag Bali wiadin dura Bali, pedek tangkil ring Pura Griya Kepah Agung. Anggannyane taler ngaturang suksma majeng samian pamedek sane sampun ngremba pamargin pawangunan pura wiadin pamargin karya Wraspati Kalpa. Ngaturang suksma banget majeng ring Ratu Ida Dane sane nyarengin iriki, yadiastun saking ngwangun nyarengin titiang iriki, riantuk puniki boya titiang manten nuenang, Ida Ratu sareng sami sane nuenang gitu. Material ataupun moral dan spiritual itu sangat luar biasa. Artinya Ratu Ida Dane medek sareng sami memberikan perhatiannya dan ikut serta di dalam pelaksanaan karya puniki. Pamargin karya taler kadagingin antuk sesolahan sidakarya, rejang dewa miwah wayang lemah. Sasampun pucak karya, upacara kalanturang antuk nyegara gunung, nyenuk saha masineb ring rahina Saniscara tanggal 7 Agustus warsa 2017. Indrawan.